Perchè hai un amico marocchino e ti ha insegnato solo parolacci A mandare a fare culo e forse forse pure a dire grazie Selema, aleikum, e selema, aleikum, son venuto in pace Questa guerra, questa merda, giuro wallah, fra non mi piace Io sono un negro terrorista, culo bianco, ladro, bangla, muso, ciao Asformo bacio in un posto più bello, questa pioggia non sballo Spero solo fra quest'oscurità sia...